Beloved brothers and sisters, good morning. We greet each other good morning. Kablawan tayo pa digiti kakabsat tayo nga agbibuhi iti live Facebook mas tayo ti sa dinno manapaset ti lubong and ti Pilipinas ti ayan niyo. Nimbag nga oras kaya kanito yung aming kakabsat. Nakabutbuteng iti nibasa nga paset ti nasanton ni Ebanghelyo ipag-ibusanan ti lubong. So dito kung punada nga nung agtagenggenod o no agtagenggenod at agputok nga bulkan aggugubat dagiti nasyon. So punada panumpala ng tilubong punada kung dagiti bagyo panagbisin nakating pala ito angol punada nga ron no dagiti nakabubutang nagenggenod panagbisin angol amin dagiti mapaspasaran tayo nata di ba? Maturog ka tirabig, di Ukraine, di Russia, dinganan ta. There is, adang tinakarong nga rigat nga paspasaran tinubong after iti pandemic. Diba? Dagiti tao na ibusan na awanan dati pagsakulan. Dagiti urnong na naibusan dati urnong. Itaot at agrigrigat, maring na tayo ti panagbisin. So, ano at nagpadayain tayo. Maring na tayo ti panagbisin, rigat, tuok, ti sang anubungan. Ngayon, laglagipon tayo sa tigunan na matlaan, haan pa'y nga tayo ti panaggibos. Haan pa'y nga dagito iti paggibusanan ti lubong. Nung lasatan tayo pa iti adupay nga rigrigat santo mapasamak iti ay ni Apo Jesus. Isod ka po na dagiti paspasanan tayo, we can say it's preliminary. Nagiti mga may dadumang tagubaton, gusto naggibusan ti lubong, may kay dito yung simbahan ang may salangan kayo. Kuna na, ayat talagang nga sumurot nga miyembro da. But that's not the point. Dito Ebanghelyo tayo katabsat ko na nagtitirugrugi na pagsasaritaan, hindi ti sumagmamano kadagiti tao ti kinapintas ti templo. Templo yan, ano pinatid? Templo agad. Antay nga may laban din yung pagmismisahan tayo. Dati templo nga po natin, ano dagiti napapatid nga bato nga na isagot di jay, insagot na kadagiti ar-ari, tapno may kaput ije templo, tapno napintas ije templo. So kapag makitaran tayo, dagiti takil nga simsimbahan, haan lang nga sinsinan ti bayad, dagiti na ikaput di jay. Diyan tinangalaan na kami din. Nangina, itibayad, itipatakder ti templo apay, tangamin patsyon tayo, mag-ichay ti pag nagadan ti Diyos. At dati presensya ti Diyos, DJ nga lugar. Nasantuan na diso, isod ka po na we need to give what is best to that place. DJ nga tinangalanda. So nga nakino kita sa literakil na simbahan, talagang milyon tibayad na diyan. Nangong nakapinpintas, diyan di magpagada, pagsasaritaan na, ti kinapintas ti templo. Ngam ti kinuna ni Apo Jesus, dumtang to ti tiyempo, marbanto matlaan na ito. Mapukaw to. Awan ti ure may isa nga bato nga napintas na agbati, iti lugar nga ayan na itata. Meaning to say, kakabsat, everything has its end. Kita, hindi nakatatitog nga. Ano nagat probinsyano? Di presidente tepe lang ini ni Noynoy. At dan probinsyano. Nalpas ti termino ni Noynoy, nalpas ti termino ni Apo Duterte, ni Bongbong ti presidente, ito isupay lang ti panaglimpas na. Uring kasanot kinaatidog na, aglimpas. Amin, dito'y lubong. Including ti biyag tayo, aglimpas. So, dito bagbagana dito Dito kinagwapong, nga permilaon, dito kinapintas mo, Allah. Pagpo dito, make up dito, kiday nga pakis, panait nga pagkiskis na ti kiday, Kasta uni pa ng protektar tayo, ti utsura tayo, agibus to, agkupas to, tapintas kang gwapo tayo. Ito balay mo, kasta uni di pa ng papintas mo, nasayaan, tapno makita ti bunga ti pagbanban no gang. Yung dundan to ti tiyempo marak-karak tumula ang neta. Agipos, mapukaw amin.
It is a reminder nga ron kanabsat. Ikaw na ka rin kibagbagay. O genggened, at dagiti natural disaster or calamities, tinubong. It is a reminder, always a reminder for us that our life is temporary. Diyot nga ni Apo Diyos ti at kunay, isang pitik lang tayo, wala na. That's it. So, naglagay pa na tayo, di bagbaga, kasanuman kapintas, di pa nagbiag tayo, kasanuman ti karangay, di pa nagbiag, nagiti sanikong at tatada tayo, at the end of time, awan to the gila. Diba? So, kapuna, let us not attach much ourselves, kadagiti na inubungan na banbanag. Lahat tayo muna nga i-attach, digiti bagbagi tayo, kadagiti na inubungan na yung materialan na banbanag, dito yung about ti dagang. Diba? Di ko example ko din namin sa Domingo. Have you seen a dying man nga igidgaman na di abay ti deathbed na librita, titulo? Ay ganun, example ko di Domingo. At tungtung labo niya, nag-i-check. Awan! Never! Dakpay nakakita ti kasjay. Pero they are alone. Awan! Ti kadwada. Nila ang Apo Diyos. Ikaduwada. So, kapuna, it is a reminder to us that there is an end for everything. And as we say, the liturgical calendar of the church comes to an end. Hintay ito man pabaruan, iti panang kalendaryo ti simbaan. Into no rambakan tayo iti fiesta, ti umuna at Domingo ti Adviento. The coming. Kasi di dyan tinangrugyan ti ministry ni Apo Jesus. Iti panay iumay na. Isugda po na nga ti fiesta, ti rambak, ti alwan na ti panawin, ti Adviento, di dyan tayo masaganaan. Ti baro nga, pangabarwanan, ti kalendaryo, ti pantisimbahan. At ti paggibusan na into no Domingo, ngayon tayo nga rambakan, ti kinaari niya po tayo ng Jesucristo, ari ti intero nga sa alubungan. So ano maani sarte di kumpunada nga liturgical calendar DJ tiga puna nga iti daytoy nga Domingo ken ure dagiti naka-schedule nga may basa ka dagiti aldaw aging gana into no Sabado. It is all about the end of time. Iti katabsan. End of time. Panumpalan kunti ko na nga apocalyptic view. Una na sila apocalyptic view. Apocalypsis. Revelation. Hindi kayo nangasawan. Kaya tayo nga ron, kapayatan nga ron, pananguray tayo, hindi tayo tangan tiyempo. Dito nga iyaan ni Apo Jesus, kasi mabayag pa yun. Hangko ibaga nga, tunubigat, kasi at agunggunudan, at guguban na pagpagarian ka na nasyon. It is very wrong to assume na mabiitan. But it is right. It is just right to prepare. Agsagana. Ano nga rin tiyubraan tayo? Ano nga rin tiyubraan tayo? Tapno iti kasta. Nasayaan mo. No, umaytod. So what? Let us be ready. No, umaytod ni Apo Jesus at tanton, nagiti anghel, nagkakanta iti tangatang, tapos agparangton ni Apo Jesus. Iti hantay itong agbutbuten. Yung kaya dinaragsak tayo. Kasi we live a life, number one, we live a life of no regrets. Agbiag tayo nga, haan tayo nga, agpampanunod ka dagiti pakarikutan. Agbiag tayo nga, tipanunutan tayo, at dati Diyos nga mangtod para iti masakbayan. Diba? So that we need, or we don't need to live a life of full of regrets. But we should live in a life with no regrets. Nga, sayang inaramid ko kumaday ito yan. Sayang, kung muna tayo itong kailangan. So, kapuna nga masapol nga, iti iti panagbiag, iti biag nga awan, iti panag... Ito, paano na ninong bong? Awan ti regret na. Awan ti regret na. Iti panagbabawi. Panagbabawi. Masapol nga rin na balian tayo no, anyaman, nagitihaan nga nasayaan nga, nakada tayo. Nagiti nasayaan nga panunod. Nasaan nga nasayaan nga kababalin. Lagipon tayo. Let us reflect. Recollection. Reflection. Baliwan tayo. Nung nadaduma, let us be cautious. Tiin tayo nga pa ng balbaliw, hindi pa nagbiyak tayo. Na minsan, nadamag yun ito, baklang 78 years old na nadung party-partas. Haan? Apo, awat ti Marites dito.
At ang may isa nga bakit 78 years old, nagtagtagainap kinanakano ni Apo Diyos king kuana, itang arabii matay kan. Ay, haang ka di Apo, panasim, 5 nga taon ka di pahay. Ay, hanga mabaling. Nakatustuso ka nga bakit, manang ipapilit ka, nakauungod ka, nakatangtangsit ka, matay ka. Haan ka di Apo, 2 nga taon Apo, 2 nga taon. Atid dugunay, di ka pa yung makimismisa. Kasunod kang kati atid dugpay nga panagbiag. Awan serbimon, manang ipapilit ka. Haan Apo, may isang taon nga Apo, pag naasin, may isang taon. May isang taon, sigurado ko na ni Apo Diyos. Sumad Apo, may isang taon. May kami Apo Diyos, may isang taon. Nakariing, ti kabigatan na. Na tinaramid na. After ti pa nagtagtag-inip na, may sama tawong payamok di ubrakon. Inakpaapalan, nagiti mamarites, nga nakukumadre. Ninubra na naman di parlor. Ala, nagpapintas ki Rupa. 78 years old Dite kiday na, pinag-iskisa na dite panait. Sana pinadrawingan. Nangangato di mesa, tapno na, tartaray. At kurkuribot-bot ti Rupa na, pinabatoks na. Dite, guyudan na. Kas dyan. Dite buok na, pinagbalin na kaslang buok ni Cory. Pinatinaan na, di kaslang bulnalaya. Hindi ko, remorte parlor. Ay, may sayo. Nagpakapalang kayo kung na kayo makukumadre. 5 sa remorte parlor. Nakapatpataray nga partas. Bah! Na itong partay. Hindi ko, napandyan langit. Nagswitik ka Apo ko na may sa tawong pa yung pinadungparan na ti partas ko na. Ay, si kadayta. Di ka mo lalasi na. Kunana, isod ka po nang haan nga na sa pintas ba't no pagbalbaliwan tayo na danduma, pero haan nga na pintas no subsobraan. Ayan, kasi na ini danduma, mahilig nga picture, selfie. Amo nakapugpudang terupa na. Makipagkita na di katinita na, nakapugpugo na mo nga pada. Niyami? Haan nga dagas nga baliwan, pero haan tayo nga subsobraan, ti pa nang baliw, ti pa nagbiyak tayo. Tilaglagipon tayo. Tapnuhan tayo na agbibiyag, itibiyag na puro panagbabawi. Aramidon tayo, kaya tayo agragsak. Everybody deserves to be happy, agragsak tayo. Una itong problema, katawa tayo. Una itong pakarikutan, pakadukutan tibiyag, agkatawa tayo. Agragsak tayo. Tangamin at nakarbangan tayo agragsak. We choose to be happy. Nagtipilian tayo. Then let us not choose to be sad, lonely. Ano mga panunutan ti sabalin. Ni apay kasi isuna. Diba? Dito ikumparan pa iti magimi ti sabali. Kato yung ramidong latikas day, agbalinlaan nga naliday ti panagbiyak mo. At lalo na makita mo, dagiti awangkan ka. Kathamo nga maamiris, dagiti adungan natin ka. At litay lang ti panagbiyak kita. So we need to live a life without regrets. Let us live a life with no regrets. Number 2 is, let us put people before things. Respeto nga umuna itipada nga tao. Ayat nga umuna itipada nga tao. Sakbay iti panagayat kadagiti na yung materyalan na bambanag. Ano ti kakasdan? Iti at kakabsat nga may isang kasilong nga daga pagriririyan. Diba? May isang kasilong nga daga pagpipin na tayan. Di kaya daga, guduan tayo. Tulukwan na gudua, nangayab na geodetic engineer. Ni apay dakdakkalking ka, hama di mabalik kasul-kasul, darong, saklang. Di nagpipin na gunya, kikino sila. No, agsakit na may isang akabsat na di na pa'y mapantalyawan. Di na pa'y mapanikan di masakol ng agas. Sinuntot mapantumulong, di pa'y laan adayo nga di nakabkabagyan. Diba? Kasi una tayo nga ayatan, nagiti na ilubungan nga banbanag, sakbay ti panagayat tayo, itipada tayo nga tao. Which is not haan ko mga may parable. Let us put people first before things. Ti respeto ti sabali nga tao, panagayat itipada nga tao, iti panakirelasyon itipada nga tao. Dito kumati, umununa, sa nakikitaan nagiti na yung materyalan abanag.
Kasi masapol tayo tumat, iti material nga bambanag eh. Masapol tayo ti kwarta, masapol tayo amin, lugan, balay. These are essential things, hindi pa nagbiya.